Capek lah, Piak. Pulang awak lai. Pulang-pulang kan kecek kau lauak alun ado dapek lai. Uda tiok dapek lauak Uda lapen je, tiok dapek lauak Uda lapen je. Iyo nyo ketek, sadang arek bana manyusuk baru kau tangkok alah. Tak ka jadi awak dapek lauak kalau model itu tu malapen ka panjang je. Mau pulang awak lai. Aneh je ati tu mah. Dari pagi mancari lauak. Lele, lele, lele kau. Den nak kandak den lauak pulo gadang dia itu kandak den, Yen. Kau ndak ado tahu bakandak den. Acak den ka baliak mancari lauak lai. Lah suan bagi tadi kau, kau kandak inyo lauak, apo kecek kau? Eh, sado masalah. Pulang lai. Beko lah sabanta. Jadi dapek lauak ciko model kan. Beko lah sabanta lai, Piak. Apo salah nan ketek-ketek tu diambiak sarang elok jo goreng sudah, meh. Apo nak kanyo tangguak-tangguak tu. Dapek lah kau total lai. Aduh, Piak, isi. Anu lah ka dapek Uda tangguak, model tu kalau nak dikanyia ka dapek je deh. Lah pulang lah leh. Kanamo ciko dek. Kau tabiat model itu. Yo mancari lauak nan ketek kau ambiak. Alun tumbuah gigi lai ya kau. Kau tunggu lo lauak-lauak gadang bilo ka dapek awak lauak. Lah, lah. Jadi ciak lah kau model-model ko kau mau nyambak ka. Dah iyo ciak lah deh. Aia lai pangadang bumi. Lauak tu nyo takuik anyuik. Tu kok manapi-napinyo. Lah dapek sasamba tadi lauak ukuran mah. Tiok dapek nyo lapen, tiok dapek nyo lapen. Iyo kau ti lauak-lauak ketek kau apon. Kau tunggu lo nan gadang bilo ka dapek kiamat ari lah. Eh, nak ka jadi ciek tu deh di. Yo nan gadang kito piliah, lah nan ketek deh. Rancak den sorang pai tadi lah. Den pungkang kau jo iko, eh. Lah mangayu bantan. Mangayu tak pernah dapek deh, kan dapek lauak. Uda lah dapek, lah dapek deh, den nyo lapen lah. Lapen lauak ketek-ketek kau apon. Kau tunggu lah lauak gadang bilo-bilo ka manyambah awak tu dah. Lah tu ditunggu lauak gadang lu. Tunggu lah lauak gadang. Jadi awak manyambah ciko model ni. Lah ka iyo kau deh, kau bodoh manangguak. Awak nyo salah, bisuak jan pai Uda lai. Manyusah Uda pai manganyia jo den nak. Ndak ado pandai saketek alah deh. Oh, siko apo, pandayuang apo dah? Ka belo ujuang ni lai. Den pulang lai. Ka belo ujuang ni. Dak ado kaben deh. Eh? Manyusah jo tiok dapek lauak, nyo lapen. Tu apo den kah? Anyuik-anyuik Uda tangah aia tu lai. Iyolah baresek kau lai. Awak pun caro lai ka dapek lai. Urang anak tu urang minta tolong lah. Ah, mati den ko mah. Bapo caro lah kan. Piak. Lalu tangah aia tu dah lai. Awas kau tibo rumah den tubo kau. Bapo den caro.